I Pakai Pathen u hatchungnung Jesu Christa minin nabonun chibai kahin bol uve. Kasopite ho, tulaiya ilah uva dohna, ilunggel uva um lentah jeng in sei inge kati. Coronavirus vaccine ilah jeh a hi, sahem number 666 chu kinei jeng ham o, ti dohna. Ahilouva le insunga koiham khat government job anei jeh a, LP teacher ham, sipai pang ham, bank a natong ham, ahilouva ahile, police a pang, sorkarin nabol louva alei theilou hi, ati jeh a, condition asem jeh a, agalah jeh a chu, alalou chengin, ama chu sahem mitmu a chu imu jeng ham. Kalah ding ham, kalah lou ding ham, kalah a le, ahilouva le, katahsanna kum hichan, katahsanna hi, athona uma, meidil jotna khop hiding ham o, ti. Nangma nong nana gel ahi ahile, tunia hiche video hi nang dinga ahi. Sahem thu hi isei dinga ahile, Bible a prophecy, themgao ho kamcheng, Daniel hapta, tengle Revelation a thil hung lhung ding chronology dungjui tah jenga sei angai jin. Chuteng le hiti sei toh kilhona tribulation theory kiti. Tribulation hi ithoh ding ham, ithoh lou ding ham, ole hung lhung hitam, hung lhung lou hitam, ti ho jong seitha ji angai jeh hin. Topic lentah jeng ahi jeh hin. Hiti ho chu tua hi kasei got hilou ahi. Hitobang dohna chu nangin jong nanei hi ahile, hiche video a kona hi nadohna chu kahin donbut got ahi. Coronavirus vaccine lah hi Bible a sahem number 666 Thuphon bung 13 a kisun toh hin, cho theilou, jo theilou, ahilouva le, melchihna chu nei ho chu kiti ho lah a hi ipan ding ham, napan ding ham, akipang kha dem, apang kha dem. Hiche chu idohna, idonbut ding ahi. Bible in sahem hung pot ding dan hi iga vetna, asei hi ivetna ahile, Thuphon bung 13 chu nguntah jenga aboncha isim a ahile, sahem hung pot ding dan akimu in ahi. Hiche sahem chu, a character ti taute, ami ama hina lenpen chu Pathen dou ahi. Pathen aseiset, Pathen ataitom ding. Tengle vana Pathen ho theng, thil um ho jouse ataitom ding. Pathen lam thil mong mong chu ataitom ding. Tengle leiset a ama le ama kichoisang ding. Paotin paotang, chitin namtin ho jouse chun ama chu Pathen houva ahou diu, ati ahi. Jo theilou ding, cho theilou ding, kiti chu achang top lama chun kimu in ahi. Chang top lama ajo theilou, acho theilou masanga chu vannoiya ipi lhung am, ti chu ivet masa angai. Hitobang phat hahsa hung lhun masanga chun, Pathen taitomna tin chengse toh hunga, ama lim chu, statue chu ti taute, hetthei doh in. Ama lim statue a kisem chu, song lim a kisem chu, hung pao thei ding ahi. Hung pao thei ding, thilbol theina jouse ahin nei tah jeh a chu, vannoi mi ho jouse chun, ama sakhona chu apailha uva, hiche sahem chu, thilbol thei tah jeng Pathen taitomna a dimset pa chu, chibai aboh ding u. Pathen houva ahou ding, Pathen neiya anei ding u. Jesu Christa ti ho. Hilouva le tulaiya ikom uva, houna asah ti ho umlou maithei. Hou khatna chu, ama chu Pathen houva ahou ding. Hiche hou ati hi, eiho India, North East lele aseilou pi chu. Ahilouva le Asia khomolpi lele aseilou. Vannoi pumpi in ati Bible chun. Hia chun sahem kiti hi, Bible in asei dan ivetna ahile, ahung pot ding ahi. India lele, America lele hilou, ahile Europe gam lele ding hilou ahi. Vannoi pumpi a, chitin namtin paotang, paotin paotang ho jouse ahop ding ahi. Hia chu nang le kei thinglhang gam a, Manipur, Assam, ahilouva ahile Nagaland thinglhang gam dunga ina um a, eiho gam bih sung lele a dinga number 666 ina lah ahi a le dihlou ahi. Hiche number 666 hi sahem in ahin manchah ding ahi. Asahem hung pot masa intin, hiche sahem hung pot chun vannoi pumpi chu namtin chu hin convince intin, athunoiya hin koi intin, thilbol theina tin cheng hin tho intin, Pathen taitomna jouse toh hung kitho ding. Hiteng le vannoi min ama chu chibai ahin boh ding u. Ahinla, hiche vannoi ho lah a chu ama chibai boh nomlou chu hung um ding, atina ahi. Hung um ding hilouva ahile, cho theilou do, joh theilou koi hitam le, hiche chibai boh nomlou ho chu hiding ahi. Hiteng le chun amipi ama kengbula Pathen houva hou ho jouse melchihna dinga chu, melchihna aman ahin pe ding ahi. Hiche chu iti pe ding ham, jat chom chom sei ding aume. Hijongle melchihna chun lut taute. Melchihna chu ahin pe ding, melchihna ahin kilah ding umin, alalou ho chun ajoh theilou ding, achoh theilou ding. Tia le nitin khosah chu hung boi ding tina ahi. Itobang natong jongle sum amu theilou ding, account anei theilou ding, hilouva ahile choh theilou ding tina ahi. Hiche jou teng le chu iga vetna le, hiche number chu ipi ham, ipi melchihna chu ipi ham. Thuphon bung 13 chang 18 ivetna ahile, mihem number 666 chu ahi, ti. Chronology na, aban chang ga ve le chu, amasapen a sahem hung potna, vannoi ho jouse chu aman acontrol a, ama chu Pathen houva hou dinga aconvince ahi. Hiche phat aconvince jouva chu economics hihen lang, politics hihen lang, sakhona, isei hi sakhona ahi. Sakhona jouse chu aman anei tah jeh a chu ama Pathen a min ahou ahi. Hiteng le chun aman ama melchihna ahin issue ding na, ahin pehdoh ding. Hiche melchihna kilah ho chu ama mi hiding, akilah lou ho chun ajoh theilou ding, achoh theilou ding. Hung genthei pan diu. Ahile hiche melchihna ipi ham, Thuphon atopna chu 666 ahi. Bung 13, chang 18na chu ahin sei ta chu. Achuti hi ahile, tunia coronavirus vaccine ila go no, hilou le gamin, government in la dinga ahin sem hi, sahem toh iti kitimat thei ding ham? Kitimatna nagel nalai jam le. Coronavirus vaccine kikap jeh a chu, hiche sahem number chu ganei thei ham le? Atua chu ti hi ahile vannoiya koi ham sahem? Nero phat laiya chun gati taute. Nero phat laiya chun Christian tamtah ana suhgenthei jeh a chu, ama hi sahem hinte atiu ahi. Ahivanga thi ta. Hijongle athi nung sanga mi tamtah in athi ding atahsan lou nalai ahi. Hung hingdoh kit intin, tabang mama ahi leiset a hi sahem banga thilbol thei a hung pot ding hi ati thotho ahi. Hitler ti ho jong tabanga chu min aphat laiya chu sahem banga ana gel ahi. Hia chun Bible scholar tamtah in aphat dungjuiya sahem hi koi ham, koi ham tia hi ana hol jing u ahi. Hia chun sahem hi itobanga hung pot ding, iti hiding, koi hiding, imacha kihelou ahi. Ahinla, ahung pot tengle itobanga gam vaipoh hung kikhel ding ham, leiset hung kikhel ding ham ti vang asei. Hijeh chun hiche dungjuiya iga vetna ahile, tua hi sahem pot tam ahile, asahem, a number 666 amangcha ding pa asahem bon pot lou laiya, i atile a number 666 chu gal a kona iti ijat u ham le? Nang le nang ana kidong le chun kanom ahi. Asahem hung pot lou laiya, amelchihna jengse iboipi uva, asahem pot ding dan le iti hung potna, hoilanga kona hung pot ding ham ti langa boi kile vang chu kahethem in. Ahinla, asahem pot lou laiya, amelchihna joh iti jat uva, coronavirus vaccine toh ivet chem u hi, dihna sah nai. Vaccine thu a gasei leu hen, vaccine a hin microchips aumin, sorkar in nopnop na iche le vale na ei control thei e, ti hi USA lama kona theory hung potna hi, conspiracy theory. Ahivanga tah ahilou jeh jong vel tamtah news a ahin sei u ahitai. Hichun Google dung ivetna ahile, social media dung ivetna ahile chun, a support lou ima, support lou ima. Ahivanga practical tah jenga ga proof na ding hi koimacha tuchan a hetlou lai. Hilai a microchip ga behna dinga chu microchip neocha ngai tina ahi. Aneo a neo ngai ahi. Syringe heu sunga kithol microchip ngai ahi. Ahile microchip neo pen chu koin asemdoh ta em le, Columbia University in asem e kiti kimu ahi. Ahile amaho sem chu iti ham, 1 mm ahi, 1 millimeter hi aneo dan chu. Hiche 1 millimeter chu tah sunga chu ga thun dinga kithun thei ding tabang hijongle, practical tah jeng ga ngaito teme. India population chu crore 130 ahi. 130 chu ijat sen ngai dem? A vaccine chohna ding jenga bon state government in sum neilou. Vaccine chohna ding jenga jong India in budget asem tengle boina um ji nalai. Ahile, vaccine ho jouse choh lel lel a, achoh nungsang uva, asunga chips aga thun kit diu chu India in asemdoh a thun jeng le chu pha ding. Gamdang a kona aga choh diu nalai. Chips khat chu ijat apeh diu ham? Practical tah in ga gel teme. Thil hithei hilou ahi. Hijeh chun vaccine sunga chip akithun in, ati sang uva, vaccine sunga chip akithun a, iche le ivah le na ho abonchan amu jou, amu soh kei e, iti sang uva, tijat um jo kasei dem? Mobile phone e, na smartphone tua na vet jing lai. Smartphone na ga choh thah ahile Google Gmail a kona na ki sign in ahi. Na location ho jouse, application na man ho, Facebook hen lang, Twitter hen lang, WhatsApp hen lang, camera ipi jat chom chom kimang ho jouse hin location history nei soh kei ahi. Hoilai a na che ham, hoilai na vale ham, nangin jong na kihetdoh jou jai lou ho, na lim lah hoiya na kilah ham, hoiya na che ham to ti ho, aboncha tracing Google a hi history a um soh kei. Ken he hijongleng, nang he jongle chun, khu langa a Google nei ho chun, Google company chun aboncha he soh kei. Chuti lou va le crime scene min ahin sui tah tah tengle mobile phone number, location, EMI number a ko, IMEI number a kona sut jiu. Na mobile phone hi tijat um jo ahi. Mobile phone a kona ichet le vale ho tengle loi in ei message hen lang, min private message ei thot hen lang, bank account a kona SMS kithot ho. Account a sum ijat um ham, ijat ki withdraw ham, ahilou vale hoilanga sum kithot ham, aboncha phone a hung lut ho jouse hi ki track thei soh kei ahi. Tijat um jo lou. Tijat lou ding itijat uva, tijat ding lah a itijat kit ji lou tina ahi. Chuti hi ahile, vaccine toh Pathen thu akikalna um am? Um dinga nagelna alai am? Sahem number 666 chu, hilai a kisun chu, vaccine toh kimatna um am le, iti nagel em le? Ningkum 2020 kum til March lha dunga social media a viral hung che chu, eiho lah a, eimi ho lah a hung che chu ipi ham? Coronavirus chu tijat um jeh in, coronavirus a kona kivenna dingin, patsan nakhut a kihi in, nakhut ngong a, ti ahi. Akhat hung kit na chu ipi ham tile, Bible kah a hin samjang hol in lang, hiche samjang chu tui a deh in lang khon a, atui chu don in, coronavirus na bei lou ding ahi, ti chu ahi. Khaikhomna a kasei nom chu, Pathen hing tahsan te ahiu. Bible thu hi ahing in, athu khat mal khat khat dong hi thilbol thei ahi. Hia chun houin kai thei louvin, sermon ngailha thei louvin, pastor hon eihung thumop jing thei hi, hijongle, tahsanna a idin nau i Bible u hi, vannoi lekha ho jouse sanga chungnung jo, Pathen hingin ahaikhum Bible ahi jeh a hi, athu hi thon thei lou ahi. Hiche Bible a hi tahsanna ingah uva, tahsanna a idin det jo ding hi poimo lou ahi. Ni nunung ni hi tah jeh a, thu chom chom min ahin sei ding, viral message hung che ding, ahilouva le Bible toh kitoh hiu hiu a hi min nasatah jenga itahsanna suse dinga hi Satan mangcha a hi min thu ahin sei ding ahi. Hia chun Christa lhem ho chu leiset a tua kona um pan tai ati ngailut John in ajih chu. Ama jong AD 100 masanga ana jih hita. AD 100 masanga kona Christa doutu chu lhagaova leiset a ana um jing hita ahile, tua jong Christa doutu chun ipi thu thu mangcha a, nang le kei Christa lamhil, Christa thuhil dihtah a kona chu eipui mang got ham ti hi chingthei tah jenga ikhol a idin det hi akhoh lheh jengin ahi. Hichun tija louvin Pathen henga tao jing pumin, vaccine nalah nom le nang thu, nalah nom lou le nang thu. Hiche thu a vang ken imacha kasei poi. Ahinla tahsanna dolin Bible toh vaccine kimat deu dana seiya tija a um nahile, phatah in lunggel nasem inlang, hiche video mangcha hin hangsanna neiyin Pathen ana nai le chun kanop ahi. Pakai in nabonchauvin phatthei naboh hen lang, damsel in lang, phat khat ikimuto masang se diuvin nabonchauvin chibai.